Atsaha suichu seo dul, ha mis sé fioch ní has cumul fit, agus rui misunigo, nishe a céim do fatan rat an cúrstan tai, ha lechet sa 2 meter an. Dú, am dul a háischuig le 10 kilometer. Lechet 2 meter een lab. Kiet ochget sa ga lab ha mis munchen? Siar got háischuig. Kan nu get fan lua, lis na hoschen in hasio. Ha rui maars yn corm horsgut smynchen, ach kutjoch eistjoch, agus unryd ha mochel in daste. Chofuamioch, sa ha ni John. Ha mi smynchen gewoon nisje fan bik an tukje. Maar ha hamster of harkin, dan mijn kurst. Sin mi, 10 kilometer mijn koerst een tai. Zijn mijn kopper jonsie marathon slani in mijn koerst een tai. In nageem geta, lef marathon. Maar hij schreef je berggehoek een unshort route in een tai. Short 3 tips dat ik hem geef. We hun gaat de hoger. Gaan heel veel wie rollen. Tippen ga, eerstje voor die call, no podcast, no route kinders een kummel dal. Tip 3. Jyn cínjoch gyn sínu in jégucht rui. Is een bik an feuchi, horst gen a féhen akket. Garwe rief kommes al gas is jo jene. Stoch een kjan dus an sjech gyn geta.